Laithangnai 2nd July Salmario Agartala rail station Manjakmani kwbangma marine Phensedyl Patimungo kwrwngjak Tongnai Khorokthamno Kolkata Simi arrest Khlaikha crime branch. Patimungo ke abuhai hastewa Laithangnai 2nd July Salmario kwbangma Phensedyl Manjakmani Avani yagulo Patimungo TV police day crime branch ni kaisa team Patimungo TV saitugui Naitumungo angkharmani Patiago Patimungo kwrwngjak Tongnai Khorokthamno Kolkata ni Simi arrest Khhlaikha Khorokthamno Khorokthamni bisingo Khoroknaino poila tubujak hastewa borokni mung Sanjay Yadav tei Ranjan Kumar honai Khorokthamni bisingtei sawi manka tei Khorokthamno bo tubujakai tongo hastewa honai Khorokthamni bisingtei sawi manka abo haikeno Khorokthamno hastewa tubujakmani yagulo police remand sanai tisajakni dorbar nogo tisajakmani yagulo Patimungo tei sabo kwrwngjak tong abono tei saitugui Naitumungo angkharjak tabo police tei crime branch Daktino Patimungo ni mastermind no arrest khlaibi manu honai crime branch ni khakamong abo haikeno kwrwngjak tongui mano gesasuk bujuk ojama rok honai khakamong police rokni fiaba aborok joto police ni saitugui Naitukmani yagulo sawi mansinai Bureau report Chini Khorang